Kua whakatairangahia ngā kairangitanga o ngā toi Māori i te takunetanga ā-tau a Te Waka Toi i roto i Te Whanganui-ā-Tara. Neke atu i te 30 tau a Tamahuata e hautū ana i nā tikana o te whare tapere. Nā te panoni hau o āna mahi i te hau kāina nei, i tauwhenua hoki, i riro i a ia te tohu toi kē. Ko te nuinga o tā mātou mahi ara mō ngā rangatahi, ā, ahakoa ngā piki, ngā heke, kei konei tonu. Nā te kauna o Pou Temara ki te whakapuaki i te whakaaronui, ka whakawhiwhia ia ki te tohu aroha mō Noi Pēwhairangi. Nā whai anō tāna tono ki te huna e whakakorōria ana i tōna ingoa. Kia kaua e titoa he waiata mōku i roto noa iho i te reo o te tūtūā, o te tautauhea, engari kia, kia titoa pīrangi tonu au mā tētahi tangata pērā i a Tīmoti rāua ko Te Wharehuia rā, e tito he waiata mōku nā te mea ka mōhio au, ka kimihia e rāua ko ngā kupu teitei katoa hei whakanui i a au. Ka whakatauhia te tohu kāmehameha o te pō ki runa i tēnei whatukura, ā, ka hoki ōna mahara ki te Ariki nui, nōna te inoa i tapa ki runga i taua tohu. Me noho. Nā te mea he tino hoa māua, me kī au, he āhua whakahīhī tērā kōrero, engari he tino hoa māua, i piri māua i roto i ngā tau. E whakapae ana ka harakoa ia. Ko hau haere kē i tētahi atu. He whakatairana i tā Noi Pēwhairangi i kī ai, mā ō mahi ka kitea koe e te ao, e tō iwi Māori. Rāpāra Tāwhai Te Karere.